Salamat ako han imbitasyon ang team ministry para panguna yan na adlaw ani sa nobinaryo. Atong tema yan ang adlaw, forgive us our trespasses. God's forgiving mercy and our forgiveness of one another. Idahan bago nga Santo Papa Pope Francis, nag-declare niya in Jubilee year. Yan, idahiton nga Jubilee year, tawag niya nga Year of Mercy. Yan, didahan usahan mga pulong ni Pope Francis na sa niya, the name of God is mercy. The name of God is mercy. Marang kita nga itong Diyos, gugma, God is love. Yan ini nga iya gugma, dili kinahanglan nga mamay da tao para hiya ibaruan nga hiya Dios. Again, dili kinahanglan nga itong tao aanya kalibutan para may dahibaro nga itong Dios, Dios. Pero itong Dios, dara nga hiya gugma, nagbuot nga mamay da kalibutan, nagbuot nga mamay da tao, nagbuot nga may da o maipaangbit niya ang iyang ugma. Itong tao, bisan kung ginhimo hiyan Diyos, pwede diri magsimbahan Diyos. Diri makakaiban itong pagka-Diyos, itong Diyos. Salit kung itong tao magpinasaway, maaring itiya itong Diyos, pagpapadayon itong Diyos na Diyos. Pero itong diri mawawara din itong Diyos. Ngahiya gugma. Ngahiya mercy. Ngahiya mapinasayloon. Ngahiya aada pamiling para haimo. God is love. God is mercy. God is compassion. God is forgiveness. Salit angay lang, adila hiton aton pag-ampo hiton our Father, nasa rin kita, forgive us our trespasses. Nangangamuyo kita sa Dios, nga kita mapasaylo ang aton mga salita. Angay lang, kay itong tao, kumuhiya imahin han Dios, man is the image of God, the image of God, aada hiton tao. Salit itong tao, nagbubuhat niya tanan, nga hiya maging pariho ang Diyos. Saring pa ni St. Augustine, we are made according to the image of God, and we are called to be like God. Diri nga para kita Diyos, nga magdominar niya tanan, kundi maging pariho kita han Diyos, nga itong Diyos gugma. Itong Diyos mapinasayloon. Yan itong Diyos maaram, umintende, ito niya tanan. Makaruruyag, kung kita, maaram, ngan ginbubuhat naton adlaw-adlaw ini nga butang. Amo nga ni nga nakakasala kita because we go away kung ano itong gintutudlo, itong Diyos. If God is pure love, and then you do not love, then you commit sin. Salit na balik kita, para kita maging pariho, ngahaw itong Diyos. Nakasala ang tao, pinaagi kan Adan nga ni Eva. Pero ang Diyos, nahigugma lagi hapon, nga bisan kun hiya Diyos, nagpakatao. The incarnation. Because of pure love, because of true love, ngan ura-ura nga iya pagpakamatay para haato. Salit, itong tao, dili pwede nga dili hiya o dili hiya na didiktahan o dili hiya na isusubay itong karuya, itong Diyos. Because this God made Himself man, para itong tao dili
kumita nga itong Diyos herayo, kundi itong Diyos hirani. Yan mamay niya ehemplo, yan may da niya ginsusubdan, kung paano mag-ukoy itong tao para maging pariho itong Diyos. And this image is Jesus. Salit kabugtuan, ginbuot han amay nga maging tao Jesus para itong tao kumita perni nga dakan Jesus yan makasiring nga itong paagi nga itong amay itong pagkinita kan Jesus. The way to the Father is always looking at Jesus. Kung itong Diyos gugma, the greatest expression of the love of God is forgiving the sins of His people. The greatest expression is forgiveness. Kaya iton iba siguro nga mga Diyos, iton mga Diyos, pag-abat ni rahin suga din nga butang, this is not being God. Kinungan iton Diyos, nga pure love, pero mapasaylo lagi hapon. Kinungan iton Diyos, kaya nanganin taghimon nga tanan, nakasala na itong tao, mapasaylo lagi hapon. Pero ini nga klasihin Diyos in iba. That's why God went out of Himself. Hinawas ang iya kalugaringon. Bisan kung diri sugad hing karakteristik itong Diyos, nga magpasaylo, magparay sang hakrus, pero ginbuhat niya, kay amo itong Diyos. Kay itong Diyos, gugma. If you really love, you forgive. If you really love, you are merciful. If you really love, you forget. You do not settle, an iya na buhat sa imo nga maulul. Kundi, gusto mo gumawas itong dida, ay nagpasaylo ka. Because when you forgive others, you become liberated. You become free. Iridahamit na sulod itong imo huna-huna. It is not that nagpapasaylo ka, it is not that that person deserves your forgiveness, but rather you want peace of mind. But rather you want to be liberated. Gusto mo, waray mo na pag-inunahon, gusto mo nga maging maupay ka, nga dahil yung kalugaringon. You are at peace with yourself, with your inner self. Danay nasa rin kita, Lord, forgive us our trespasses, my trespasses. Forgive me my sins. Maupay kita mangaro sa Diyos. But are we ready to forgive others? Ito natin pag-ampo ito our Father Nazarene. Forgive us our trespasses and forgive those who trespass against us. Dahil ningangalimot kita hining ikaduha. Maupay la kita, mangaro yung pasaylo sa Diyos, pero nadiri kita magpasaylo nga da iton iba. Ani na nasulod, itkaluyahan itong tao. E dahil nasa kita, Padre, tinunganit makakapasaylo ang iya ginbuhat haapon. Let's go back. Ang Diyos nagpakatao. Dili lang ang naging tao. Nagpakamatay o tinrise ang dinha krus. Intamay han mga tao. Inbitay dinha krus. Nagsakit dinha krus. Nga namatay ang krus. Ang Diyos, bisan kung ang tao nakasala, nagsukli ang Diyos in pasaylo.
Even if man sinned against God, ang Diyos naghatag lagi hapon in pasaylo. And we are called to be like God. Diba? Nasa rin ako kanina. Salit, matatalwas, ito mga may ngangatuhan Diyos, amo ay na pamatasan ng Diyos na maaarap magpasaya. Because when you know how to forgive the sins of others, the more you are like Him. Damo nga mga rason nga diri kita anda magpasay. Labi na ko niton aton giniristoryahan, danay hiunong hiton politika. Sugad nga gusto naton kung hino iton akong karuyag, asya liwat gusto iton karuyag kung akong bugto, asya ibutos iton akong kag-anak, iton akong mga hinsasakupan. Kundiri, di ko ira pasasaylo. Or daw liwat ng mga rason, kung kay ano nga gusto naton, kay kita iton masusunod. Kundiri, diri kita magsarangkay. O danay may da mga panahon, nga hasta nga daya na, it magburugto di nag-iristorya, di nagigiparo pasaylo, daralahin mga guti nga mga diferensya tikang handuna. Labi na kung hiunong hituntuna, hiunong hitun divisyon ng mga kag-anak, nga ang feeling ng iba, nga hira na lugi. Kulawan natin dito sa social media. Guti lang nga butang, araway. Guti lang nga butang, danay na-express kita, hindi rin pagpasaylo. Nakunta kung namingaw kita, if we stay silent, it is a way towards peace. And it is a way towards forgiveness. Pero kay gusto naton abaton hiton iba, nga kita nag-iisog. Nga abaton hiton iba, nga kita iton tama. Nga kita iton may punto. Salit nayakan kita, na comment kita, na post kita. Because if we think the more we are noisy, the more we are right. Pero diri iton asya nga sitwasyon. Anak kada Jesus sa krus, He almost did not say a word. May danakon 7 palabras, pero those words were said by Jesus to set the people free. Kunta, kung magyaya ka naman lang kita, it is about forgiveness. Ngani, ansyahan nga pulong ni Jesus sa krus nasa niya, inuupasaylo ahira, kay diri hira maarang an ira inubukan. Dida iton aton pag-ampo, adlaw-adlaw iton our Father. Forgive us our trespasses. And that we may forgive those who trespass against us. Siguro kung nagigiparong pasaylo na kita, inuupayan na lang ito na aton giwan. Inuupayan na lang itong Pilipinas. Ini nga nainanabuyan na puro pasikat, puro araway. Inuupayan siguro kung nagigiparong pasaylo kita, di na kita maghimala ka iwas dinhi. Gusto na naton nga anhinala, lupa man ay langit na rin. Siring pa ni Bishop, na nagsasalit urog yan itong iya birthday. Hinihingyap naton insugad na komunidad. Insugad na lugar na kundiin aada itong pagiparupasaylo. Makuri para itong tao. Labi na itong tao nga di nag-aampo. Labi na itong tao nga dakot buot. Labi na itong tao nga di rin mapainubsanon. Labi na itong tao nga di rin iya iranihan Diyos. But if you forgive,
The more you become like Jesus, the more you become like God. Dili daranga para maabat itong ibang hiramali kasi nga di ka napasaylo, kundi para itong imo kalagwaringon, katalwasan itong imo kalag, itong imo kalag, itong imo pagkahiikaw, gusto nimo maging pariho ang Diyos. Pinaagin pag-ampo ni Maria Santissima, nga nasiring niya, be it done unto me according to your word. Because the word of God sets free. The word of God liberates people. The word of God nagahatag inkamingawan nga dahiton akon kalag. Ilalanat ko iton akon kalag magtikahirani nga dakan nasyon. Makakapasaylo ako iton akon bugto aluyuhan nga tanan. It takes time. It takes a little while. But I am on the road toward forgiveness. Tagan kunta kung pusugan Diyos na mabuhat ko ini na puta.